ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā ʻeā, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā, A me nā mea hanohano. Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā ʻeā, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Eia lā. Aloha kākou e nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi. E ko Hawaiʻi, ko Maui, ko Lānaʻi, ko Molokaʻi, ko Oʻahu nei, ko Kauaʻi, ko Niʻihau. Ko uka, ko kai, ko luna, ko lalo, ko waho, ko loko, ko laila, ko ʻoneʻi, ko ʻoukou, ko mākou, kou a me koʻu. Mai kahi peʻa a kahi peʻa, mai kahi kūʻono a kahi kūʻono, mai kahi ʻaoʻao a kahi ʻaoʻao e pili like mai kākou ma kahi hoʻokahi ma ka pilina aloha o ka ʻōlelo makuahine o ka pae ʻāina nei. Eia lā au ma koʻu ʻaoʻao ʻo Puakea. E aloha e ko Koʻolau, koʻu ʻaoʻao. Eia hou au ʻo Hauʻoli. Aloha e ko Hawaiʻi. Ko Eia nō ʻāina wau ʻo hou. Tuti. Makamaka hou ʻo Hilo, ʻeā? ʻO ia nō, a mea makamaka hou nō, ua hiki iho nei ʻo Tuti ma ke kahua mokulele he mau minuke ma mua iho, ʻeā, naʻu i kiʻi. Oh, laki nō kākou. Pōmaikaʻi i ka pili ʻana mai, no ka mea, he mau pule liʻiliʻi koe, ʻeā, kēia me kēia pule aʻe, a lele ka manu, ʻeā. Pehea kou wahi ma Hilo? Nani lua ʻole. Ma laila ʻoe kēia pule holoʻokoʻa? ʻAe, mai ka Pōʻalua nei kahi nō hoʻi mai. A laila, ma hea ana ʻoe? I hea kēia hale? Ma Panaʻewa. Ke noho nei wau me Keliʻi Joy. Ah, ke aliʻi nō o Panaʻewa. ʻAe, ʻo ia nō. He manu kani leʻa ʻo Panaʻewa. ʻAe, kāu i ʻōlelo iho nei no ke aha i luana maikaʻi ai ʻoe i ka noho ʻana ma laila? No ka mea, hoʻokani ʻo ia i kāna piano a hīmeni ʻo ia i kēlā kēia lā. So, hoʻonanea wau i kēlā. Ke ʻano o ka manu, ʻeā? Akā, ua lele mai kēlā manu i ʻaneʻi. I laila ʻo ia i kou hiki ʻana aku i Hilo. ʻAe. Pōʻalua. Pōʻalua, a lele mai ʻo ia ka Pōʻahā nei. Hele mai i Honolulu no ka hoʻokūkū keiki. ʻAe. A ua kōkua ʻo ia iā Etua Lopez. Me kona hoa, a minamina ʻaʻole wau i ʻike, ʻaʻole wau i hele aku. Akā ua hīmeni ʻo ia me Lanakila Manini. Oh, yeah. Ua ʻike au iā lāua i ka Pōʻahā. Ma laila, ua hele ʻoe i ka hoʻokūkū? ʻAe, ua hīmeni au no kekahi hālau. A, ʻo wai kāu hālau i kākoʻo ai? Ka Ulu Pua ʻAla o ka Lani, Lehua Carvalho. No Kailua. A, ʻo ia. Oʻahu. ʻO ua hele ʻo Lanakila a hīmeni pū me, me ke aliʻi ma kēlā hale inu ʻo Tropical Paradise. Pōʻalima i laila mākou. Nenea kēlā leo. Loaʻa kahi hīmeni a Lanakila i hoʻopaʻa ʻia ma Pilipine. ʻAe. E, inā loaʻa ka manawa kēia ahiahi, hiki ke ʻimi auaneʻi a, a hoʻokani nō a kekahi a ke aliʻi. Ua hoʻokani iho nei ʻoe iā ke aliʻi. ʻIke wau. Loaʻa kahi, kahi pāleo, a ka leo o Lanakila Manini akā ma ka ʻōlelo haole kēlā mele. ʻO ia? Aloha ʻino. He leo mōakāka. ʻAe, mōakāka kona. ʻAe, ʻae. Nani, nani. ʻEā. No laila, ua noho hoʻokahi ʻoe ma ka hale o ke aliʻi a hiki i kēia lā? ʻAe, ʻo māua kaʻu keiki, kaʻu hiapo, ua hele pū māua, and aia kaʻu mau keiki liʻiliʻi ma Kauaʻi. A ma ko ke aliʻi hale, loaʻa kekahi popoki, eh, ka inoa o kona popoki ʻo Puhi. So ua hele a maʻa māua ʻo kaʻu keiki i kēlā popoki. I ka haʻalele ʻana o ke aliʻi, ua hoʻihoʻi ʻo ia ka popoki me kona kaikuahine, na, na kāna kaikuahine, kona kaikuahine e mālama i kāna popoki ke haʻalele ʻo ia. No laila, noke ana ʻo Kawai ka, ka noi ia, nīnau iaʻu, Ma, ai hea ʻo Puhi? ʻO ma kēlā hale ma ʻō, hele ʻoe, ʻike aʻe inā ʻoe makemake, ʻO, ʻaʻole hilahila wau, well, ʻaʻole hiki ke ʻalo aʻe, kali ʻoe. Moka. ʻO pehea, hele ana ʻo Kawai i ke kula ʻo Waiakea paha? Waiakea, ʻae. Waiakea. ʻAe. A komo ana ʻo ia i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi ma laila me Kahulu de Morales. ʻAe, Kahulu, ʻae. ʻo ia ke ʻO ke kumu. aʻo nei ʻo ia. ʻO ia Papa ma laila nō? waena. ʻO. Kula waena. ʻO, kala mai. ʻO, Kula kiʻekiʻe wale nō. ʻEā. ʻO, ʻae. Papa ʻehia ʻo Kawai? Komo ana ʻo ia ka papa ʻewalu. ʻO ʻewalu. ʻO kēia makahiki aʻe, komo i Keiki lōʻihi, manaʻo au ʻeiwa paha. ʻAe, ua pū, poina mau wau. 13 wale nō a nā makahiki. ʻAuē. ʻAe, he keiki nō. A no laila, i ʻaneʻi paha ʻo ke aliʻi ma Honolulu. E. I kēia manawa, ua kamaʻilio pōkole lāua ʻo Noenoe kēia lā, ʻaʻole naʻe wau ʻike. Ua hele ʻo ia e ʻai, ʻaʻole ʻo ia i hoʻi mai. Aia paha ʻo ia e ʻai ala. Inā aia ʻoe e hoʻolohe nei, aloha nō e ke aliʻi. E kala mai, ʻaʻole wau i hoʻokuʻu iā Noenoe, ua kono ʻo ia iā Noenoe hele e ʻai. Eia kā, ua ʻai iho nei ʻo Noenoe, no ka mea, ua hele ʻo ia i koʻu hale e kōkua mai iaʻu ma ka lolouila. Pau ka ʻai, ua mākaukau ʻo ia hele ʻai hou me, me ke aliʻi. Hilahila! ʻŌlelo wau iā ia, ʻAʻole kā. Ma ʻaneʻi ana ʻoe. He hana kāu. A ua noho paʻa ʻo ia ʻelima hola a hana. Paʻu aku, paʻu aku, paʻu. ʻAe. Kēlā whipa. ʻAe. Lilo wau i haku. Aia au e hana ana ma kona ʻaoʻao. Aia au ma ka papa, ma ka moena welueka. Hana wau i kaʻu hana, ʻalawa aku wau. I ʻike ua pono kāna hana. ʻEā. He maikaʻi. Paʻu aku ma kēlā papahana ʻo Kamakau. Ke piʻi nui aʻe nei nā helu. Piʻi pū nō me kuʻu hoihoi. ʻAe, 100 ua pau. Hū, he mau mea pōkole i koe. A hauʻoli wau, ʻae. ʻAe. Hoihoi, hoihoi ana. E, ua hoʻolohe paha ka poʻe hoʻolohe a KCCN i kēlā papahana no Kamehameha, hana ʻia e Rocky Jensen. No ka mea, mai loko mai o ka puke ʻōlelo haole kēlā, ka mea paʻi ʻia, a nui a hoihoi nā moʻolelo no Kamehameha, no kāna poʻe keiki. Piha kēlā puke. ʻOi aʻe, ʻoi loa aʻe ka ʻono o ka ʻaoʻao ʻōlelo Hawaiʻi. Ua pūʻiwa wau ka nui o nā ʻāpana i waiho ʻia, waiho wale ʻia ma ka ʻaoʻao. So, hoihoi. Manaʻolana wau e hoihoi ana i ka poʻe hoʻolohe. ʻEā. A ua manaʻo wau e hōʻike mai kekahi o nā inoa, ʻo ia ka mea hoʻokahi ʻano minamina, ʻaʻole maʻa kākou paha i ka puana ʻana i nā inoa aliʻi, a nui ʻino nā inoa ma kēlā moʻolelo. No ka mea, helu papa mai ʻo Kamakau. Ma waho aku o ka moʻokūʻauhau, helu papa ʻo ia i loko o nā moʻolelo, kuhi ʻia kēlā kēia kanaka ʻo ka ke kahua kaua, ka poʻe i komo i nā ʻaha ʻōlelo, ka poʻe i komo i ka hoʻolālā ʻana i ka lā e kaua ai i kēlā ʻano, ka nā inoa o nā kahuna, ʻeā, kēlā kēia kanaka, nānā kēia, he puʻu inoa. Ma ʻaneʻi hana ʻia e kuʻu kōkoʻolua o ka hana, ʻo ia ʻo Sahoa Fukushima. A 20 paha ʻaoʻao o nā inoa. A hope, he aha lā? E, 25 paha ma ka ʻaoʻao hoʻokahi. A he mau, ʻae, he 400, 500 inoa kanaka. Oh. Me he Ma ka ʻano oli Kumulipo paha. Ma kekahi. Well, me kekahi, ho, hoʻokomo ʻo Kamakau i ka moʻokūʻauhau. A no laila, he papa inoa wale nō. Mau ʻaoʻao o ka papa inoa. Mau pule o ka papa inoa. Hānau, you know, pili ʻo mea iā mea, hānau ʻo mea, pili iā mea, hānau ʻo mea, pili iā mea, hānau ʻo mea. Me kēlā. Ka lālani aliʻi. Yeah. Inā, i ka poʻe hoihoi, he mea hoihoi loa kēia. Ka poʻe hoihoi ʻole, huli ka ʻaoʻao. ʻAʻole paʻa kou lima ma laila. ʻO ia kahi ʻāpana o kaʻu hana kēia mau lā. Pehea kāu hana e Hauʻoli? Pehea lā? Oh, maikaʻi. Nanea wale. Kokoke Hoʻomaka hou ana ke kula, ʻeā? ʻAe. ʻEkolu pule paha pono e hoʻomākaukau. A hoʻonanea ma ka hale. ʻAkahi nō koʻu ʻohana noho ma ka hale a hoʻonanea. Pau ke kula kauwela. ʻAe. Pau kāu mau papa i komo ai? ʻAe, pau. ʻElua pule. Noho wale, hoʻonanea, hoʻokani pila. I ʻō i ʻaneʻi, hana kula pepeiao. ʻO ia. Hana nanea. Hana nā keiki ma ka hale. Hele mākaʻikaʻi ʻoukou? ʻAe, kekahi manawa. Hiamoe wale. Kekahi manawa. ʻO ia ke kumu nānā kona maka. No hea, ʻeā? A ʻolu ke nānā aku. ʻAʻole, ua, ua haʻi wau iā Tuti ma mua o ka papahana, ʻaʻole au i hiamoe i ka pō nei, ua hana wale nā kula pepeiao. Hana au i kēlā ʻano pua kenikeni pika. Ua ʻike mua ʻoukou paha. He nani. A ua pono e kūʻai aku ma kekahi, he aha, hōʻike paikini, lole? ʻAe, ʻae, ʻae. Ma Sheraton, ka hōkele ma Waikīkī. ʻO ia. Kēia lā, a he mea nui, ua pono au e kūʻai aku. Ua maikaʻi, wahi a kaʻu wahine. I laila ʻo ia. Oh, nāna i kūʻai. Nāna i kūʻai naʻu mālama i nā keiki, hele i ka pule. Oh, maikaʻi. A ʻano piula wau i kēia manawa. Eia naʻe, mau nō ka nohea. Oh, mahalo. Pehea kāu hana ma Hilo, he hana kāu ma laila, ʻeā, ua hoʻoponopono. Kēia pule, ua hele wau a kiʻi kaʻu mau ukana. A poʻa, hiki wau i laila ka Pōʻalua, awakea. ʻAʻole hiki mai koʻu kaʻa, no laila kali a kelepona hou mai kēlā poʻe kiʻi. I ka Pōʻakolu, kakahiaka nui, ala mai wau, kau ma luna ke kaʻa, kalaiwa pololei i i, i uka i ka lua pele. No ka mea, ua noke ana wau ke kelepona iā wai iā Noʻeau, ʻaʻole hana kona kelepona. Akā ʻike wau he, he kanaka noho wale ʻo ia ma ka hale. Ua pau kāna mau papahana o kēia kau wela. Ua kalaiwa wau i uka. Kakahiaka nui, aia wau ma ke kaʻa kalaka nui a koʻu, um, a he aha kēlā, kaikoʻeke, ke, ka, ka tita o kaʻu kāne. And ʻike ʻo ia kēia kaʻa kalaka nui a ma kona ala kalaiwa liʻiliʻi hāiki nō hoʻi. Noʻonoʻo ihola ʻo ia, e, ʻo wai kēia mea hele mai nei koʻu ʻāina a lawe a ʻaihue paha kekahi mau pono o kēia hale nei. Ua puka aʻe wau i waho ke kaʻa, ʻakaʻaka ʻo ia, ʻo ʻoe kā! Ua lohe wau hiki mai ana ʻoe, akā ʻaʻole wau i hilinaʻi ʻakahi nō wau a ʻike maka iā ʻoe. So, ua huki wau iā lāua, hele mai kōkua iaʻu. ʻO Noʻeau lāua kona hoa noho. So iho mai lāua i ke kaona. Halihali ka ukana, ʻae. So hele mākou i kaʻu ukana, lawe i ka hale. Noʻeau ka holo kula kēia. ʻAe. Maikaʻi lāua, maikaʻi ʻo ia. Ua pau iho nei kāna um, hana me Kū mā, Kū lāua nā lei, kēlā papahana ma Waipiʻo. Oh, pehea, he aha kāna i ʻōlelo ai? Ua maikaʻi, ua holomua lākou ʻeā, ʻo Noʻeau, ʻo mea, ʻo Kekuhi kekahi ia, ʻo nā poʻe hana a me Kia, ʻo Kū, ʻo Nā Lei, akā ʻaʻole ʻo Kū i hana nei no ka mea, ʻo Puana ʻeā, ua hānau iho nei, ʻae, ʻae. Um, wahi āna, ua, he aha kēlā, ua mālama lākou i 17 mau keiki. Ua noho ma Waipiʻo no hoʻokahi pule, a laila hele ma Kaʻū, noho i laila no hoʻokahi pule, aʻo mai ma ka ʻōlelo Hawaiʻi lākou i aʻo ai. Ua holomua. ʻEhia makahiki o kēia poʻe keiki? Oh, ka makahiki kula kiʻekiʻe paha, mai ka makahiki 13 a i ʻōʻō aʻe. Maikaʻi. Maikaʻi wale. ʻAe, ua maikaʻi. Mea mai ʻo ia, oh, hoihoi nā keiki, ua haku lākou i nā hīmeni, nā hula, a aia ka pāʻina i ka hopena o kēlā papahana. No hoʻokahi mahina, ua noho pū lākou. Like nā keiki no kēlā mahina holoʻokoʻa? ʻAe. ʻAe. Waiwai. Waiwai. Eia kā lākou i hana ai. Ua noho iho me Kia Fonda mā? ʻAe, ma Waipiʻo, a laila, a ma Kaʻū me mea. Poina wau ka inoa o kēlā kāne. Palikapu. ʻAe. ʻAe. Palikapu kāne make. ʻAe. ʻAe. So, ua moʻolelo ʻo ia, and i ka ahiahi Pōʻalima nei, ua hele wau i kēlā hale hana keaka o Hilo, ke kula nui o Hilo. Ua hiki mai kekahi mau um, kanaka Maori mai Aotearoa mai, a ua hōʻikeʻike lākou kēlā ahiahi, a ua maikaʻi. Haʻi ʻōlelo, haʻi moʻolelo, hīmeni. So, ua, ua nanea, ua maikaʻi. Ua ʻike ʻoe i ka pēpē a Kū lāua ʻo Nalei? ʻAʻole. ʻAʻole i loaʻa mai nā ʻawa. Kekahi lā hele ana ʻike. ʻAe, he wā, he pule hana kēia. ʻAʻole kēia he pule hoʻonenea. Eia naʻe, ke lohe iki nō hoʻi kekahi e, aia wau ma Hilo, kipa wale mai nā kānaka, oh hello. Pehea i ʻike ai wau i nei ua lohe mai kekahi manu ʻo kēlā manu kanileʻa e. Halihali ʻōlelo. Ma waho ma loko. Kēlā kēia lā hele mai lohe ka ʻohana kaʻu kāne aia māua kaʻu keiki laila oh kipa mai kēia tita kipa mai kēlā tita oh okay aloha. Ua kipa mai a kōkua? ʻAe, ʻae, ua kipa mai kōkua. Maikaʻi. Lawe mai mea ʻai, kono mai hele i ka hale ʻai, so ua maikaʻi. Ua ʻike wau ua, ua lawa no kēia manawa, pono haʻalele e hoʻopau kaʻu hana. A i ʻole, noho paʻa wau i Hilo. A ua hoʻi mai ʻoe i Honolulu e hana ai, ʻeā? He aha kāu e hana ai ma ʻaneʻi? He aha ka, ka i koe? Ke unuhi nei wau kekahi mau puke no ke kula o Puʻuhala, aia ka hoʻokele. A, ʻo ia. E kokoke pau o pehea? Ka hapa nui ua pau. Yeah. Koe kekahi mau mea liʻiliʻi koe. ʻO wai kēia mau puke? He mau puke heluhelu ma no ka papa ʻeko, ʻelua ʻekolu. Moʻolelo pōkole, mau. Nā moʻolelo pōkole, kekahi mau puke lōʻihi ma kahi o 60, 70 ʻaoʻao. Maʻalahi ka heluhelu ʻana. ʻO ia ʻo Kimo me kēlā piki ʻO nui. kēlā no ka papa ʻeono paha. Kēlā puke, yeah, papa ʻeono. E pau ana. Pau kēlā, ua pau kaʻu māhele, koe kāu. Ua make wau hoʻopau kaʻu me ka ʻāwīwī a hoʻihoʻi iā ʻoe, ʻo ia maʻalahi kēlā. ʻO maikaʻi. Hana ʻoe kāu mea ʻē aʻe, mai hopohopo. Hana mua ʻoe kāu. He mau mea kaʻu e hoʻopau ai. Hālāwai ka lā ʻapōpō. ʻAʻole paha nāu, na mākou kēlā koena. No ka poʻe ma ke kula nui, ka poʻe unuhi kēlā ʻaʻaʻaʻaʻae kēlā. E ʻoe, ma ke keʻena nui ʻoe, ka hola 11, hapalua hola 11, a hoʻomaka kēlā hālāwai hola 12, ua kakali ʻo Lalepa me ka lei ʻilima a pīkake, me ka manaʻo, ah, ke hiki mai ʻo Tuti ka hālāwai, a lei ana. Pehea kēlā pāʻina o nehinei? ʻŌlelo iho nei au iā ia, ua lohe wau, aia kahi pāʻina nāna i nehinei. Mālama ʻia. ʻO nona paha, ʻae, a kēlā pono kekahi iaʻu me ka ʻōlelo, ʻAi hea ʻo Tuti? ʻO wau, ʻAʻole wau kona kiaʻi, ʻaʻole wau kona mea mālama. Manaʻo wau, aia paha i Hilo. Ua manaʻolana wau, ua pāʻina maikaʻi lākou. ʻAe, maikaʻi, mai kali iaʻu, pāʻina. Aloha ʻia ʻoe. Hana mai iaʻu ma ke kahua mokulele, mea mai ʻoe nei. E, ua ʻike anei he pāʻina kāu nou i nehinei? O, ʻaʻole. ʻAʻole wau i ʻike. ʻO ia kaʻu i ʻōlelo ai, mai hoʻopūʻiwa. ʻEā, mai, mai manaʻo e hoʻopūʻiwa mai kekahi, no ka mea, hoʻokana. Ua hoʻokapu wau iā ia no kākou ʻehā kēia lāpule aʻe. Mea aku ʻo ia nei, ʻEā, ua haʻi wau ka poʻe pili iaʻu, ʻaʻole hiki iā ʻoukou ke hoʻopūʻiwa iaʻu, ʻaʻole hiki. No, no, hoka lākou. Ka mai hopohopo pāʻina lākou. Hoʻonenea. A kēia pono mai ʻo Lolana. Me ka, me ka nīnau, ai hea ʻo Tuti? Ai hea lā? ʻO ke kumu ʻaʻole wau kelepona iā ʻoe, haʻi iā ʻoe. ʻIke wau, kelepona nō lākou iā ʻoe. Eia naʻe, ua, ua mahuʻi ʻoe e hele mai i ka Pōʻaono, ʻEā? ʻE, ua hoʻoholo wau. Ua, me ka mana, me ka ʻōlelo. Hoʻolaha paha. ʻOiaʻiʻo, ʻe, i neʻi ana wau ka lā ʻehiku, mai hopohopo, hoʻi mai ana wau. Eia naʻe. ʻAʻole. Oops. Kala mai Ua paʻa i ka hana ma Hilo, ʻeā? Paʻa nō. Paʻa No ka mea, ua, ua hoʻoneʻe ʻia kāu mau pahu a pau, kāu mau pono a pau, aia nō i Hilo. Aia nō ma ka hale. ʻAe, ma kēlā lumi nui, kēlā. ʻAe, kēlā mea lanai. ʻEā. Ua mōkākī i loko kēlā hale ma muli o ko mākou halihali wale a waiho, ʻe. ʻAʻole wau i makemake iā Keliʻi e hoʻi i ka hale me ka mōkākī o koʻu mau pono ʻo ia ke kumu noho wau hoʻoponopono a laila ua hoʻi mai kēia lā. No laila, inā aia ʻoe e ke aliʻi, ʻike ʻoe, ua maikaʻi ka hale mai hoʻi koke aku i Hilo. Noho hōʻolu ana ma Honolulu. ʻAe, ʻae, ua ʻōlelo ʻo ia, pono au hoʻi koke aku i Hilo, aia nā pono a Tuti, nā kāna mau pahu a pēlā aku a me me me. No, ua hopohopo ʻo ia, mea mai ʻo ia, Mai hopohopo ka ukana, ʻaʻole, you know, ʻaʻole wau laka ka hale akā mai ho, mea aku ʻo ia, e nei, ma koʻu hale ma Oʻahu nei, ʻaʻole wau laka koʻu puka. And hele mai ka haku hale a nānā i ka hale ma mua koʻu haʻalele ʻana. A nīnau mai ʻo ia iaʻu, ai i hea ke kī no ka hale mea aku ʻo ia, ʻo kala mai. ʻAʻole wau i hoʻohana ke kī no, no ka wā lōʻihi poina ma hea lā i waiho ua nalowale paha. Nānā mai ʻo ia iaʻu me ka maka kāhāhā mea mai ʻo ia, ʻAʻole ʻoe laka ka ʻaʻole. No ke aha? No ka mea, ʻaʻohe oʻu hopohopo, ne haʻalele wau, aia nō kaʻu mau waiwai me aʻu, he aha ka pilikia o kēlā, ʻaʻohe oʻu hopohopo. So ma Hilo, ʻano hopohopo ʻo Keliʻi mea mai, mai hopohopo i kou mau pono, mea aku ʻo ia, mai hopohopo, ʻaʻole pilikia noʻu, maʻa wau kēlā ʻano noho ʻana, waiho wau koʻu hale me ka laka ʻole kekahi. Kāna ʻōlelo ʻana, ʻo pono au hoʻi i Hilo, no ka mea, aia nā pono a Tuti. Hopohopo ʻo ia. Ua hoʻohenehene wau iā ia me ka ʻōlelo, ʻo ʻoe ka ʻīlio kiaʻi, no kona mau pahu, he mau pahu wale nō kēlā, inā ua hopohopo ʻo ia, ʻaʻole ʻo ia waiho, mai hopohopo. Akā, he hoa maikaʻi ʻo ia, ʻo ia ke manaʻo. Aloha e ke aliʻi. ʻOhe nō. Akā, e noho pū ana ʻoukou ʻelima. ʻAe. Maikaʻi. And hauʻoli kaʻu keiki. ʻO ka wai, kēlā lā aku nei mea mai ʻo ia, Mama, hauʻoli wau ma ʻaneʻi. Oh my God, i hauʻoli wau nou, ua hopohopo wau iā ia. ʻO ia wale nō kaʻu keiki, hopohopo mau wau, no ka mea, ho, ʻo ia ka mea ʻōlelo mau iaʻu kona manaʻo, Mama, yeah, yeah, maopopo kali, mai haʻi hou mai. Ana te nema. Namunamu mau ʻo ia, kaʻu mau keiki liʻiliʻi, oh, ʻaʻole pilikia iā lāua. Kēlā keiki, oh, mama, i hea ana kā, kākou e noho ai, mai hopohopo, naʻu hoʻoponopono kēlā. Ka i kona haʻi ʻana mai, oh, ʻo ka ʻike, makemake wau, hauʻoli wau, ua mahalo wau. ʻAe. ʻO pehea, ua launa ʻo ia i kahi poʻe kamaliʻi o kēlā kaiāulu? ʻAʻole. Ka nui kona hoahānau a ma laila. Nā keiki a ka ʻaoʻao kona pāpā. So, pili lākou, eh. Oh, maikaʻi, maikaʻi. Akā, ʻoluʻolu ʻo ia ma ka hale. ʻO ia kāna i ʻōlelo ai, ʻoluʻolu kēia hale. So, ma muli kona ʻōlelo ʻana kēlā, oh, maha koʻu naʻau. So, ʻo ia ke keiki hoʻopilikia mau iaʻu. Mama! A ua kamaʻāina lākou iā Kealiʻi ma mua? ʻAno kamaʻāina? ʻAe, ʻano, liʻiliʻi. ʻEā. Kamaʻāina ma mua, ʻae. Kā, oh, ʻolu. ʻAe. Maikaʻi kēia pilina no ke aliʻi kekahi, ʻeā? He ʻohana maoli noho me ia. A noho paʻa ka ʻohana me ia, and ua haʻalele lākou, noho mehameha ʻo ia. ʻAno paʻakikī nona, akā ua hele a maʻa kēia manawa, oh, loli hou, pono ʻo ia hoʻololi hou. ʻO ia ke ola, loli mau. Mahalo i kona lokomaikaʻi. ʻO ka mea hoʻokahi e paʻa ai ke ola, ʻo ia hoʻi ka loli. ʻAʻole anei? Maikaʻi. Maikaʻi kēia pilina. ʻAe, e holomua ana ʻo Kaleo kekahi akā e haʻo nui ana māua iā ʻoe. Pono paha e hoʻoholo kēlā papahana i hoʻo Hoʻolaha mua e kākau hou mua ʻia ma kēlā papa. ʻAe me ka manaʻo hoʻolaha ʻia ʻo Kaleo mai Hilo kahi pule, mai Maui kahi pule, mai Kauaʻi kahi pule, a mai Honolulu. He mau manaʻo. i hoʻokō ʻole ʻia. Ua, i laila wau, hoʻāʻo wau e hana ma ka mea hiki. ʻAe, Mahalo. He mau manaʻo, you know, ʻano pili i kēlā, ke, ke ʻimi nei ka, ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi e hoʻokumu i kēlā keʻena. Mm, ʻae. A ma lalo o laila paha, hiki ke hoʻonui aku kēia papahana ʻo Ka Leo. ʻAe, E loaʻa kekahi mau hola o ka lekiō. Pipiʻi kēia hana. ʻAe, maopopo. E, he 200 kālā i ka hola. ʻAe. Akā, inā hoʻolaha ʻia a puni ka pae moku, ʻOi a, aku. ʻemi kēlā. ʻAe. A inā hoʻolohe ʻia, hoʻonenea ʻia, a aʻo kahi haumāna i kekahi ʻike hou, he waiwai kēlā. ʻAe. Inā hoʻoluana kahi kupuna i ka lohe i ka leo, he waiwai ko laila. I koʻu, um, um, i kēia kakahiaka, ua kelepona wau i ka mokulele, ʻaʻohe hakahaka ma ka mokulele. So ua hopohopo wau, manaʻo iho wau, oh, mea nui kēlā papahana iaʻu. ʻIke wau, ʻaʻole wau i hele mau, eh, no kēia mahina i hala iho nei, akā, i kēia lā, ua ʻike wau, pono. So ua kali wau, kali iki wau ma ka hale, hoʻonanea, hana kaʻu hana, a laila, kū aʻe kēlā mea, he aha kēlā wiwo ʻole i loko, okay Tuti, hele ʻoe, kali i laila no ka noho. Ua hele wau ka mokulele kali a loaʻa ka noho a laila ua hiki mai i Oʻahu nei. Mea ʻaʻohe Hapalua hola ʻeono. Ma mua pono o ka papahana. Kelepona koke ʻo ia iaʻu ma ka hale. Mea maʻamau haʻalele wau hapahā hala ka hola ʻeono. Ua pule wau. ʻAʻole i pau ka hana a noenoe no. ʻAʻole wau i haʻalele koke. Kali ke kelepona ʻo ia ka. ʻAe, mahalo. So, aia wau ma ka mokulele, ma ka mokulele noʻonoʻo iho wau, e waiwai kēia papahana. Ua mahalo nui wau koʻu hana pū ʻana me ʻolua kēia mau makahiki i hala iho nei. ʻElua makahiki me ka hapa ʻoe. ʻAe. He keiki wale ʻoe i ka hoʻomaka ʻana. So, pono e hoʻomau. Oh, ʻae. Me hiki. E hoʻomau ana. Ma, o, ma Hilo, hoʻāʻo ana ma ka mea hiki. Inā neʻe ʻoe i laila, me kēia mākaukau maʻa ʻoe i ke keʻena lekiō, hiki ke hele i Kahu. ʻAe. Me ka ʻōlelo, E Kahu, eia au. ʻAe. Hoʻolohe mau, e, ka poʻe o Hilo i kēlā. Well, no ka mea, he, he mauna nui ko laila, ʻaʻole hiki iā lākou ke ʻalo aʻe. ʻAe. Hoʻokahi wale nō Waimea. E naʻe, a Inā hana ʻoe i kahi papahana ma Kahu, ʻAe. lele māua e hui pū me ʻoe Okay, kahi hiki lā. nō. Hiki nō. He manaʻo. Ko aku pono, ʻeā. Ka leo Hawaiʻi ma ke alanui. Ma ke alahele. Hele o ka leo. ʻEā. Ua hana kākou kēlā a kauwela aku nei. ʻAe. A ua ʻiʻini e hana hou kēia kauwela, akā, ʻo kēia koʻu kauwela o ka hana. ʻAe. Kāua pū. ʻAe. No laila, hoʻopeneʻe ʻia. Ko i nei wā hoʻomaha. ʻAe. Ua, ʻo kona wā uʻi kēia. ʻO ko kāua wā makua paha. ʻO wau ka makua o kākou. ʻEā. Akā, inā hiki ke hoʻopau kēia puʻuhana, kēia kauwela, e maha ana, e loaʻa ana ka maha, ʻeā, ma hope mai. And kēlā ʻano, inā pau ka hana, pau pono, He ʻolu kēlā. ʻAe, ʻAe. maopopo. He lāʻau kēlā. Pololei. No laila, hiki iaʻu ke hoʻonenea. No laila, ʻaʻole pau kēia papahana noʻu ma Oʻahu nei. ʻAe. I Hilo pū. Ua ma Oʻahu pū ka paha inā, inā he manawa kou ma Honolulu nei a kipa mai paha, ʻaʻole hiki ke hoʻi aku a Pōʻakahi. ʻEā. A, ua hiki aku kākou i ka hapalua hola. A me ka mahalo iā Grace Pacific Corporation na lākou e kākoʻo mau i kēia hola hoʻokahi o ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō ma ka lekiō, a me ka mahalo nō. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehitu, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Eia nō. A, pono paha e ʻōlelo, ua kono ʻia kahi poʻe hoa kipa o kēia Lāpule, ʻaʻole naʻe i paʻa mai, ʻeā. A pili i kēia papahana o ka hopena pule e hiki mai ana, ua kono ʻia, ʻae, no ka mea e mālama, uh! ʻia ana ka hoʻokolokolo nui Kanaka Maoli. ʻO ia kēia papahana hoʻokolokolo o ka Pōʻalima, Pōʻaono, lā ʻehia e hoʻomaka ai? Pōʻahā paha, eh? Lā 12. Eia lā. Hoʻomaka i ka Pōʻahā me ka hoʻolaha ma ka Hale Aliʻi o ʻIolani. ʻAe. Ua kamaʻilio wau pili ana i kēia no ka mea ua noi ʻia wau e hele a oli no kahi ʻāpana o kēia. A kamaʻilio mākou ma ka hale, a kekahi poʻe ua ʻōlelo, ʻĀ, pohō kēlā ʻano, he aha ka waiwai o kēlā? A ua hoihoi wau, he Hawaiʻi kēia e ʻōlelo mai nei iaʻu, a ʻōlelo ʻo ia, inā hewa, hewa, inā maikaʻi, maikaʻi, akā ua pau. ʻAʻole hiki ke hoʻololi. A kā māua kamaʻilio ʻana, ua ʻōlelo wau, ma o kēia ʻano hana, ʻo ka manaʻo nui o kēia, huki hou ʻia nā mea i kupu i kēlā mau lā, hoʻokahi haneli makahiki aku nei, i hiki ke nānā hou ʻia, ʻo ia wale. No ka mea, ʻōlelo kekahi, ʻo Thurston Twigg-Smith mā, oh, he maikaʻi wale. A ʻōlelo kekahi, he ʻino wale. He ʻōlelo ākea kēlā, ʻaʻole ʻike ʻia kēlā ʻano hune ʻike o ka poʻe o kēlā au, na lākou hoʻi e ʻike mōakāka a hiki ke ke ʻōlelo ʻo ua pono, ua hewa. Akā, hala hoʻokahi haneli makahiki, i loko nō o ka nui o kaʻu heluhelu ʻana, ʻaʻole wau ʻike ka nui o nā mea i kupu kēlā manawa. He wahi ʻāpana wale nō. Pēlā kākou, ʻaʻole anei? So, ma kēia hana, waiho ʻia kēlā ʻano hune ʻike a pau ma luna o ka pākaukau a hiki i nā ʻaoʻao ʻelua ke waiho mai a hōʻike aku i nā mea i kupu, nā kumu i hana ʻia ai ke ke ʻano hana i hana ʻia. E, no, he waiwai kēlā, he haʻawina no kēia au a ʻike kākou. So, hoihoi wau, ʻo Pōʻalima, aia kekahi mau papahana, a hoʻomaka kekahi, kēlā kakahiaka, he papahana, hoʻomaka me ke kau inoa ma kēlā hale pule Mamakiki, aia nō ma ke alanui Mott Smith. A hoʻomaka ka papahana maoli me ka, he aha, ka hoʻomaka ʻana i kēlā ahiahi ma kēlā hale pule nō. Pōʻaono, ma laila nō, ʻaʻole hōʻike ʻia nā, nā hola o kēia. Aloha ʻino. Akā, loaʻa ka helu kelepona ma kekahi wahi. Eia au. Aia nō ma Molokaʻi. ʻAʻole Ahiahi pilikia. paha. Manaʻo au, ahiahi paha. ʻAe, ahiahi. Ua hoʻomaka ʻAuinalā. Pōʻalima, hoʻomaka i ka hola ʻeono. ʻIke wau kēlā. A inā i laila ʻoe e ʻike ana he aha ka hana o ia lā aʻe. ʻEā? Ua lohe mua ʻoe pili ana i kēia? Hoihoi paha. ʻAe. Manaʻolana wau, e nui ana ka ʻike. No laila, ma laila ana. A ua kamaʻilio māua ʻo Lehua Napoleon, hana ʻo ia me kēlā hui ʻo Hui Naʻauao. A he manaʻo koʻu e huki iā lākou ʻo Lehua Napoleon, a ʻo Noela. ʻAe, Noela Napoleon, hana ʻo ia. A Thomas Maunupau, hana ʻo ia ma laila. Kaʻu wahi haumāna ʻo Manokalanipo Lenchenko, hana ʻo ia ma laila, hiki iā ia ke ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO wai hou? ʻAe, ʻae, ʻae. ʻAe. No ka mea, ʻaʻole maikaʻi kaʻu hoʻomaopopo ʻana i ka ʻokoʻa o kēlā kēia hui a ke kumu e hana ai kēlā ʻano hana. So, na lākou kahi lā maikaʻi, ʻaʻole paha kaʻawale kēia lā. ʻO ia wā. So, i laila ana ʻoe, ma Oʻahu ana ʻoe e Tuti. Oh, ua lohe ka lehulehu, hoʻi mai, oh. Eia lā, he hoʻolaha aha. Aha. Ke loaʻa, ke kaʻawale. E, yo, mea mai ʻo Kalama, ua kelepona mai ʻo Kalama Kabigan, kēlā kaʻa i hele ʻē. A Mea mai ʻo ia, Oh, you know, ka manawa e hiki ʻole mai ai kahi hoa kipa, pono e hoʻolaha i ka helu kelepona o KCCN a kono i ka poʻe e kelepona mai. Ua manaʻo au, ua kono mau kākou e kelepona mai, ʻeā? ʻAʻole i hoʻolaha mau ʻO ia ʻia ka kāna i helu. ʻōlelo ai. Manaʻo ʻoe e Puakea, ʻaʻole naʻe ʻoe hoʻopuka aku ma ka waha. Aia nō ma ka lolo, a ʻaʻole naʻe puka mai. ʻEā. Ua manaʻo ʻia he he helu kelepona maʻamau kēia a kamaʻāina i ka poʻe hoʻolohe. ʻO wau pū. E, no laila, inā hoihoi kekahi a he manaʻo paha ko kekahi a ma kēia hoʻokolokolo nui, a e kelepona mai ma ka helu, he aha ka helu ma ʻaneʻi? ʻElima, ʻelua, ʻekahi, ʻewalu, ʻeiwa, ʻewalu, ʻewalu. A inā he manaʻo kou ma kekahi mea ʻē aʻe, aia nō iā ʻoe. He aha kēia hoʻolaha āu? Hoʻolaha, ʻakahi nō au ʻike i kēia ahiahi. Um, kēia ʻaha mele, kēia hopena pule aʻe, ka Pōʻaono, mālama i ka ʻōlelo Hawaiʻi, mālama ʻia ma ʻOhikilolo Ranch, Ah. Uh, Pōʻaono. Uh, a he mea uh, hoʻoulu kālā no, no ka mea no ke aupuni. Hoihoi kēlā inoa. He hui hana wiki, ʻae. ʻAe. No ka mea, ua hana ʻia kēia hui ma lalo o kekahi hale pule ma Waiʻanae. Kēlā Ma hale pule Nānākuli. Katolika, a? ʻAe, pololei. A no laila, ua koho ʻia kēia lālani o kēlā pule a ka Haku, ka pule alakaʻi. No ka mea, no ke aupuni, he, he ʻahahui hana wikiō haʻawina ʻōlelo Hawaiʻi a me nā mea pili Hawaiʻi. ʻAe. A kōkua, ke kōkua nei ʻo Israel Kamakawiwoʻole me kekahi mau hoaaloha e mea hoʻolaha kēia ʻaha mele na lākou e hoʻokani pila ana. And eia nō, ʻo Lehua Dance Company. Kaulana Kasperovich. ʻAe, Yeah. kona hālau. ʻO Henry Kapono, Pekelo, Kaʻau Creative Boys, ʻEkolu Kupa o ke Aloha. Ka mea, he aha kēlā? Hui manaʻo. Hui manaʻo. ʻAe. Hīmeni manaʻo. ʻAe, a Butch Helemano me kāna poʻe hīmeni. Israel me kona mau hoaaloha a me kekahi, a, he aha? Poʻe hoa makamaka. Hūnā. ʻAe. Mea Manaʻo au kekahi. ʻo ia nō ʻo Keahonui mā. ʻO ia nō. ʻAe, kēlā pana kaila Hawaiʻi. E, Kaulana lākou Yeah, kēia ua mau ʻike anei lā, ʻoe e? iā lākou ma ke kīwī? Ma ke kīwī? Ma ke kīwī, kahi hoʻolaha. ʻO no kēlā ʻaha mele a Kēlā lākou? ʻaha mele a lākou, me nā lā e puka ana ma ʻO nā ia nō. mokupuni a pau. ʻAe, ʻae. Hele ana lākou ma nā mokupuni a pau. ʻO ia nō? ʻAe. Oh, maikaʻi. ʻAʻole wau i ʻike iā Keahonui kekahi mau ʻAe. pule. Hōʻike mau ʻia kona maka kaulana a me kona leo lohe, lohe ʻia ma ke kīwī. E, Oh, maikaʻi. aloha nui ʻia kona leo. Nui ka poʻe haʻi mai, ʻAe. E, kēlā wahine ʻo mea, ʻo Roby. Ua kaulana ʻo ia, maikaʻi kona leo. ʻO ia, ʻo Keahonui. Oh, ʻo ia kona inoa. ʻAe. Nui kona mau inoa. Roby, Lopeka, Keahonui. Roti. Roti. Pēlā māua i launa ai. Papa ʻōlelo Tahiti, ʻae? ʻO ia kaʻu haumāna i ka ʻōlelo Tahiti. ʻO kona leo hoihoi, no ka mea, he leo kēia wā, hui ʻia ka leo Hawaiʻi me kahi leo o kekahi Kēlā wahine, ʻōlelo Fleetwood mea Mac. ʻo ia, eh, ʻōlelo Kelemānia, eh, ʻo ia, kona leo ʻokoʻa, eh, ʻāpana kita ke ʻōlelo lāua, ʻokoʻa. ʻAe, hoʻohālike ʻia ʻo ia me kēlā wahine o ka hui āu i ʻōlelo ai. ʻO. Poina iaʻu. Poina kona inoa. ʻO Fleetwood Mac, kēlā ʻO wahine. mea, ʻo wai, um. ʻO wai lā e Keahonui? ʻAʻole ʻo Juice Newton. Poina, akā, he punahele kēlā leo, ʻeā, eia naʻe, ʻoi aʻe ka ʻono, ʻoi aʻe ka nahenahe o ko Keahonui. Kuʻu wahi manaʻo haʻahaʻa. Ua manaʻolana wau, aia ana ʻo ia ma kēlā ʻaha mele kēia Pōʻaono aʻe. Ah, maikaʻi. Ma ʻOhikilolo, ʻumi kālā no nā kikiki inā kūʻai ʻia ma mua, kūʻai ʻē ʻia. A inā kali ʻoe a hiki kēlā lā, 15 kālā. No nā keiki, 12 makahiki a a ma lalo, manuahi. Manuahi. No laila, lawe nui mai i nā keiki. ʻAe. Hiki ke kūʻai ma Waiʻanae. Ma Waiʻanae. Ma kēlā hale kūʻai ʻo Country Liquors. ʻAe. Ma Ala Moana ma House of Music, Kaneʻohe, Downtown Sound, ma Kailua, Another Video Store. A i ʻole, inā he nīnau wale kāu, hiki ke kelepona iā lākou ma kēia helu. ʻEono, ʻeiwa, ʻeono, 40, 95. ʻEono, ʻeiwa, ʻeono, ʻehā, ʻole, ʻeiwa, ʻelima. A, ʻo ia nō. ʻAe, kākoʻo mai. Aia ana ka Pūnana Leo o Waiʻanae i laila. Oh, Nā mākua maikaʻi. kūʻai aku i nā meaʻai. ʻO ka loaʻa o kēia ʻaha mele ka ke kālā no Mea i kēia kākoʻo. papahana video a ʻAe. hoʻonui i nā video ʻōlelo Hawaiʻi. Ma ke kīwī. Maikaʻi. Ke kānela 22, kānela 26. He mea. Kānela, ʻo ia kahi. ʻO ia, kēlā kānela. Kānela, ʻo ia ka helu. Oh, mahalo. ʻAe, no laila kākoʻo mai, i laila ana wau. I laila paha ana ʻolua, aia kahi kikiki no ʻolua inā hoihoi e hele. Lā ʻehia kēia He pono. Pōʻaono. E Hawaiʻi. ʻAe. E hiki mai ana, ʻeā? Kakahiaka. ʻO Hikilolo, no laila, ah, pono e hoʻomaka, a haʻalele kēia manawa a hiki i laila i ka ʻAʻole Pōʻaono. kā, ʻaʻole kā. ʻAno ʻEā. mamao, wela kēlā ʻāina a maloʻo. Nenea. Inā hele ʻoe e hoʻomākaukau. ʻOkoʻa ka wela o kēlā ʻāina. ʻO Waiʻanae koʻu wahi punahele, akā kēia lā, ua noho mākou ma ka hale. Ikiiki ʻino, ʻaʻohe makani, ua kū, a kahi lā, a kahi hola, hola 11 paha, kulu wale mai ka wai, ʻaʻole kēia he ua. Ua piha ka ʻea, ʻaʻole hiki ke hoʻonui i ka wai i loko o ka ʻea, ua kulu wale, ʻaʻole mai ka lewa mai, mai kahi o ka poʻohiwi paha, ua kulu iho ma ka lepo. A manaʻo au, a, okay, ua piha, piha ka ʻea, ʻaʻole hiki ke hoʻonui aʻe. A ʻo ia ke ʻano. Hoʻomanaʻo wau kekahi lā, ma mua loa, kēlā pono, a, oh, hoʻolaha kahi wahine ma ka lekiō me ka ʻōlelo, E lākou nei, ua loaʻa, ua hiki aku kākou, eia kākou i ka 100 pekineka o ka wai i loko o ka ʻea. A i ia manawa, ua hoʻomaka nō e ua, ʻaʻole mai luna loa mai, mai kahi o kou kino mai, mai kahi o ka maka e hiki ke ʻike kulu wale iho. Pēlā kēia lā. Ma Waiʻanae, wela, akā ʻokoʻa ka wela, ʻaʻole ikiiki me kēlā. Inā kū ka makani o Honolulu, he makani ko laila. He wahi makani, a he makani mehana, ʻaʻole ia he makani hōʻino, ʻeā? He makani Kona, ʻeā? ʻAe, ka nui o ka Ma kēlā manawa. ʻaoʻao Kona. Kēia ʻano ikiiki, he lā Kona ma Honolulu, a i ka lā Kona ma Waiʻanae, he ʻolu, ʻae. No laila, ʻoluʻolu paha ʻo Hikilolo ia lā. ʻEā, mai makaʻu. I kou manaʻo. Akā, he aloha wau ka wela. ʻŌlelo mau wau, he hapa Kelemānia wau, he hapa moʻo. But ʻo ia nō. ʻAe. No laila, i laila ana ʻoe ma ke ʻano he muse? Um, ʻae paha. Ma ka, ʻO ia ma ka kau e ho... ʻauinalā. Kēlā kakahiaka, kēlā awakea pono e muse kekahi pāʻina male ma ke kaona. No laila, i laila ana wau i ka ʻauinalā, kōkua iā Israel mā. Oh, maikaʻi. A ʻo kēia kona manawa mua loa e hoʻokani ai, ʻeā, ma waho o kāna ʻAʻole. hana. Ua hoʻokani mua ʻo ia ma kēlā ʻaha mele o KCCN, kēlā hopena Oh, pule ʻae, aku kala mai. nei, kahi mea. Akā, he mea nui kēia no ka mea, ʻano, he ʻaha mele hou kēia makemake e mālama ʻia kēlā kēia makahiki. ʻAno like me kēlā ʻano Makaha Bash. ʻAe. Inā holomua kēia ʻaha mele, kēia papahana e hoʻomau ana. O maikaʻi kēlā ʻAe. papa No laila, inoa. i ʻAe. kēia Pōʻalima, e nānā ʻoukou i ke kīwī, kānela ʻelua, me Emi Tomimbang, helu, a, ka mea, hola ʻeono, aia ana mākou me ia, kēlā kakahiaka. E like me ʻoe. Oh, kēlā kakahiaka nui. ʻAe, kakahiaka nui me Emi. Pūʻiwa ana ʻoe, nui ka poʻe nānā kēlā papahana. ʻAe. Ma kaʻu hele ʻana i laila, nui kuʻu poʻe hoa i ʻōlelo mai, ah, ʻike wau iā ʻoe ma ke kīwī. A ka poʻe, ka poʻe ma ka hale kūʻai a ma ke alanui ʻōlelo lākou, ah, ua ʻike wau, ʻaʻole wau i ʻike, kaulana ʻoe. Mau nō ka ʻike, ʻaʻole wau kaulana. I laila ana mākou hoʻolaha kēia ʻaha mele, ka lā ma, kēia ka lā ma mua o ka ʻaha mele, ka Pōʻalima. A ma hope pono kēlā, holo, ka ʻaina awakea hele i Beachcomber no kēlā um, Aloha Friday Luncheon me, me Kimo lāua ʻo Brick. Oh, i laila ana. I laila ana me Israel a me um, Roland Esmeralda me Mealamina. Lākou Oh, maikaʻi. ʻekolu. Hoʻokani pū lākou, ʻeā. ʻAe. Kēia mau lā. Oh, maikaʻi. Hoihoi. A ʻo ʻoe ka ʻōlelo Hawaiʻi na lākou? Paha, ʻo au ka ʻōlelo, ʻo au ka leo no lākou. Ua koho wale ʻia. No ka mea, pili wau me kēia hui, ʻeā, no ka mea nou ke aupuni, me Alfred ʻEkau mā. ʻO Alfred ʻEkau ke alakaʻi, ka haku o kēia hui. Ka he, he kākoʻo ʻoe mai ʻAe, kinohi he mai, kākoʻo, ʻeā. ʻae. Pehea ʻolua i pili ai, ʻo Alfred ʻEkau? Ma o kēia ʻoihana, ma o kēia, ua, ua noi ʻia ʻo Mahina Moon, ka ua kahi iaʻu e kōkua iā, iā lākou, ʻo ia me Kuʻualohanui a me Ilei i kēia papahana, a pēlā i pili ai. A laila, haʻalele lākou, a. Paʻa nō kēia pilina. Mau nō. Maikaʻi, maikaʻi. Akā, he manaʻo maikaʻi ʻOluʻolu kona. ʻo ia. ʻAe, nui kona mau manaʻo. And he, he kākoʻo nui ʻo ia o Ka Leo Hawaiʻi. Paipai ʻo ia iā mākou. ʻAe. Kākou i kēia hana. ʻO ia ka mea, mamake ʻo ia e hana i kahi papahana TV Yeah. o kēia ʻano. No ka walaʻau ʻana, kamaʻilio ma ke kelepona, me ka poʻe hoa kipa, kēlā ʻano ma ke TV. ʻO ia kekahi, ʻo ka loaʻa o kēia ʻaha mele, ma hope o ka ʻaha mele e e hālāwai ana mākou a makemake ʻo ia e mālama i kekahi loaʻa no ka leo Hawaiʻi, no kekahi papahana TV paha. And ʻo ia kekahi manaʻo ona i kēia manawa. No laila, He inā papahana ma, hou. inā makemake ʻoukou e ʻike pehea ko mākou helehelena, hele i kēia ʻaha mele, hoʻolilo kāu kālā, hoʻokumu ʻia ka papahana Ka Leo Hawaiʻi ma ke kīwī a ʻike ʻoukou iā mākou. ʻO ia aʻe ka maʻalahi, kelepona wale iaʻu, lawe, lawe mai iaʻu i ka ʻaina ahiahi. Hiki ke ʻike nō iā kākou ʻekolu, ʻeā? Mau hola. ʻAʻole. Ka hoihoi kēlā manaʻo. ʻAe. Maikaʻi ʻo ia, kona mau manaʻo. He ulu wale akā maikaʻi kona mau manaʻo. Ua noʻonoʻo ʻo ia e hana i kekahi palule tī no kēia ʻaha mele. ʻAʻohe kanaka i mea i kahakiʻi ai kahi hōʻailona ma ke, no kēlā palule. Ua noi ʻo ia i kekahi kaikamahine, kekahi ʻōpio kula kiʻekiʻe, hele ʻo ia i Kamehameha, poina iaʻu kona inoa, me ka ʻōlelo, e, he, he hana maoli kēia nona, ʻaʻole ʻo ia e uku iā ia ke kālā, no ka mea, kona ʻohana, nele i ke kālā, akā, kona ʻano kēia kaikamahine, hana ʻo ia, lilo ke kālā i ka ʻohana, ʻaʻohe mea i koe nona, no laila, ʻōlelo ʻo ia, nāna kēia hana, ka hana palule tī, a ma hope pono o kēia ʻaha mele, na, na Alfred, na kēia kanaka e lawe iā ia i ka hale kūʻai, kūʻai i nā lole no, no ke kula, nā pono no ke kula, pēlā wale aku. ʻAʻole he uku, he ʻAe, ʻaʻole he uku, he mea nona, he makana nona, a hoihoi loa kēia kaikamahine. Pū nō me kekahi, um, ua noi ʻo ia, kono ʻo ia i nā kanaka mea, he aha kēlā ʻano, makepa? nā kanaka kūʻai aku i nā mea, ʻO Kālepa. nā mea kālepa. Nā kālepa, ʻAe. yeah. A inā hoihoi lākou e kūʻai aku i kekahi mea, pono e, a, pono e uku 100 kālā no ka manawa, a inā hoʻoponopono, hoʻomaʻemaʻe lākou, kā lākou wahi ke pau, hoʻihoʻi ʻia kēlā kālā. Inā ʻaʻole, hāʻawi ʻia kēlā kālā i nā Boy Scout, a na lākou e hoʻomaʻemaʻe, a na lākou kēlā kālā. Oh, mahalo. Noʻonoʻo mau ʻo ia i, i nā kanaka o Waiʻanae, nā ʻōpio, nā ʻohana, pēlā e kō, pehea e kōkua kākoʻo ai iā lākou. Maikaʻi. Kona ʻano, hāʻawi wale, he Hawaiʻi maoli ʻo ia. Nuku, nuku mau ʻia ʻo ia e kāna wahine no ka mea hāʻawi wale ʻia. Inā ʻike ʻo ia kahi kanaka ʻilihune, hāʻawi wale kona kālā hope loa. Ka, kēlā ʻano, ke hiki aku ʻoe i ka lani, kēlā ka lani ma hope o kēia ola, aia ka bana puhi ʻohe e kakali ana iā ʻoe. Hele mai ʻo wai ʻo Noʻeau ka Pōʻalima nei i koʻu hale, noi iaʻu penikala me kākau um, kekahi mea. ʻO, no ka hoʻolaha e pili ana i kēlā papahana o ka poʻe Maori. A laila, ma hope kona, ma hope kāna mea hoʻopaʻa ʻana i kāna mau um, pepa hoʻolaha a haʻalele ʻo ia ma waho o ka puka ma ka hale, mea mai ʻo ia, ʻOi nō, ʻo ia ka hana maʻamau o ka poʻe Hawaiʻi, hana wale me ka uku ʻole. Ua pane aku wau iā ia, E nei, kali ʻoe, hiki mai ana kou wā pōmaikaʻi, ʻaʻole paha kēia lā, i ka mua aku, mai nema, hana ʻoe no ka mea he aloha kāu, nenema ʻoe, hewa ana kāu hana. Hana pono ʻoe, manaʻo ihola wau, oh, e, ʻaʻole ʻoluʻolu nā Hawaiʻi a pau, namunamu nō lākou. He haʻawina maikaʻi kēlā. Hoʻomanaʻo ʻoe e Puakea kekahi hālāwai a ka ʻahahui ma hope o ka hālāwai ua kūkākūkā mākou kākou e pili ana i kēia mea, ka, ka hana no ke aloha, ʻaʻohe uku. Kēia mau lā, nui nā ʻōpio i makemake i kekahi loaʻa. I pono kahi loaʻa inā ʻaʻohe pono, ʻaʻole makemake aʻo i ke kula kaiapuni paha, ʻaʻole makemake e hana i kekahi mea, no ka mea ʻaʻohe loaʻa. Minamina kēlā manaʻo. A he mea ia e noʻonoʻo ai, ua ʻano kamaʻilio, ʻaʻole hoʻohalahala, kamaʻilio ma kou kumu. pili ana i ka poʻe ʻōpio e hiki mai ana. E ka ʻōlelo, ua maʻa lākou i ka uku koke, a, a, hoʻomanaʻo wau ka, ka manawa mua a kāua Noe i nuku aku ai kekahi me ka ʻōlelo, Manaʻo ʻoe he Hawaiʻi au no laila pono au e, e hana manuahi ka manawa a pau? Pehea e ola ai? He hana kēia. Nui ka poʻe hele mai a kaukaʻi iā ia, a koi iā ia e hana, noi, noi mau. A i kahi manawa ua ʻōlelo ʻo ia, ʻAe, akā he hana kēia, pono, pono paha e hoʻoponopono kēlā ʻano. A he ʻano mea hou kēlā, ua pūʻiwa ka poʻe a pau, pono e noʻonoʻo hou. A laila, hala kēia mau makahiki, 20 15 paha, a ua maʻa ka ʻike. Kahi manawa, you know, loaʻa ke kālā kēia mau lā i ka hana unuhi, ka hana hoʻoponopono, ka, ʻaʻole paha nui, akā, he loaʻa nō. And kahi o ka poʻe haumāna, kahi o ka poʻe ʻōpio, ua maʻa i ka, ka hana me ka loaʻa koke mai. Na kekahi o ka poʻe hana ma lalo oʻu, hele koke lākou maʻa i ka hana uku ʻole. Akā, akā, me kekahi o lākou kekahi, loaʻa nō ka uku hola. A he haʻawina maikaʻi ia e hana no ke aloha, no kahi mea koʻikoʻi iā ʻoe. A i ka hala ʻana o nā makahiki, ʻike auaneʻi ʻoe, ʻeā? Nui koʻu poʻe pōmaikaʻi. ʻEā, kēia lā. Ah, Kākou. ʻOlu. ʻAe, kākou. ʻEā. I kēia manawa, he, he makana, he uku kēia no Noenoe. Ua hana maikaʻi ʻo ia ma kuʻu hale kēia lā. A noi ʻo ia iaʻu, hoʻokahi aʻu mea e noi ai iā ʻoe, Puakea, mai koi ʻoe iaʻu e kamaʻilio ma ka lekiō. No ka mea, ua makaʻu loa ʻo ia, haʻalulu ʻo ia. So, ʻaʻole wau huki iā ia. And ʻo ia kaʻu makana e hāʻawi aku ai. ʻEā? ʻAʻole wau huki iā ia. And maopopo iaʻu, he moʻolelo kāna. Noho wale kēia me ka, he aha lā, ka hoka i Aia ka ka lohe. uku e i loko o nā mea a pau e. ʻO koʻu lokomaikaʻi, ʻo ia kona uku. ʻAʻole loaʻa kālā, ʻaʻole loaʻa kahi makana ʻo kuʻu ʻoluʻolu wale nō. Akā maopopo iā ia ka waiwai o kēlā. No ka mea, piʻi kona koko kēia 45 o 50 minuke i hala iho nei. Ua noho ʻo ia ma laila me ka haʻalulu e huki ʻia ana. Eia kā, hiki kākou i. Ua manaʻo au e haʻi aku, o ʻike ʻole ʻo ia, he ʻano makana kēia. ʻAʻole ʻo ia mahalo pono. Nīnau mai ka poʻe o Hilo iaʻu, E, no ke aha ʻoe i neʻe mai i Hilo? Mea aku wau iā lākou, E, Ke hele nei a kaulana loa kēia ma Kauaʻi, no laila, maikaʻi ʻo Hilo hiki ke hoʻohaʻahaʻa iaʻu. He malihini ʻoe ma laila. ʻO ia nō. Maikaʻi kēlā manaʻo. And ʻo wai ka mea e kuhi ana e kelepona iā Kealiʻi Joy e loaʻa mai ʻO wai ʻoe? lā? No laila, akāka ʻoe, i ko ma, koʻu hiki ʻana i Hilo kēlā lā Pōʻalua, Loaʻa ke kaʻa, hele māua koʻu hoa i, i um, ko mea, ko i Panaʻewa e huli ka hale o um, Keliʻi ua ho, hoʻoma, ʻano hoʻomanaʻo wau kahi āna e noho nei, noho ana no ka mea, ua lawe wau iā Noenoe i kona hale hoʻokahi ahiahi ma kēlā pule, hopena pule no ka hoʻokūkū hula Merrie Monarch. No laila, aia mākou ke kalaiwa nei and ua Ua um, noʻonoʻo wau i kāu ʻōlelo, e, ke kala o ka hale o, o, o Keliʻi, ʻākala paha, poni paha. So, ua hoʻomanaʻo wau kēlā. So, aia mākou ke kalaiwa nei, ua ʻike wau kēlā hale ʻākala. Huli mai kaʻu keiki haʻi mai, ʻĀkala, Māmā? Nani kēlā kala waihoʻoluʻu? ʻO ia ka waihoʻoluʻu punahele kou kupunahine, ʻaʻole ʻoe i maopopo, eh, i kona kanu ʻana ʻia ʻo ia i loko kona pahu mea, pahu kino, he ʻākala, you know. ʻO ia kā, but ʻākala, Māmā? Eh, mai hopohopo. Ka lā aʻe, Pōʻakolu, e hele, ua waiho wau koʻu kaʻa me kona ʻanakē, ka ʻanakē kaʻu keiki. A ua pilikia ke kaʻa, so ua, ua nīnau ʻo ia kona tita, E, kamaʻāina ʻoe kekahi hale ʻākala ma Panaʻewa? No ka mea, ua noho mua kona tita ma Panaʻewa. ʻO, ʻae, loaʻa ʻelua hale, so ua hele lāua i laila huli iaʻu. No ke, no ka mea, ua pilikia ke kaʻa, ua mamake ʻo ia haʻi iaʻu. So ua hele lāua i, i ka hale nō a ke aliʻi, nīnau iā ke aliʻi, ai, aia ʻo Tuti ma ka hale? Mea mai ʻo ia, ʻaʻale, aia ʻo ia ke ʻai nei me mea, me Noʻeau mā ma kēlā hale ʻaina ʻo Dottie. So hele mai lākou i laila, huli au ma laila, ua nānā wau, ē, he aha kā ʻoukou hana ma ʻaneʻi? Mea mai lāua, oh, hele mai huli iā ʻoe, no ka mea, ua hele mākou huli iā ʻoe ma kou hale. So ua noho mākou ʻai a pau ka mākou ʻaina kakahiaka, hoʻi aku i Panaʻewa, and aia lāua ma laila kali ana iaʻu. So, haʻi wau iā kaʻu keiki, Kawai, i pōmaikaʻi ʻia, e, nānā, kēia hale ʻākala, mai, mai waho, nānā ʻoe, a ʻākala, ʻano ʻē, e, akā, nānā, pōmaikaʻi ʻia, ne ʻaʻole kēia hale ʻākala, loaʻa ʻole kāua iā kou ʻanakē, e. ʻO ia koʻu manaʻo kēia ahiahi, ʻōlelo ʻoe, nui ka ʻohana, nui nā hoaaloha i kipa mai ai, noʻonoʻo wau, pehea lākou i ʻike ai ma hea kou wahi noho inā ʻaʻole i kipa mua ai. Hoʻokahi wale nō hale ʻākala. ʻAʻole ʻoe i haʻi iā lākou. Hoʻokahi o kāna. Pehea, ua mau nō ka ke kū ʻana o nā kukui ma waho, nā kukui Kalikimaka? You know, ua ʻike kaʻu keiki and koʻu hoaaloha i kēlā mau kukui mea aku ʻo ia lā. E like nō ʻo Keliʻi me aʻu. Hoʻomanaʻo ʻoukou koʻu hale kahiko, waiho wau ke kukui mea Kalikimaka ka, ka makahiki a pau. Oh, ʻae! So ua haʻi wau kaʻu keiki, e, ne maopopo iaʻu ma hea e plaka ai kēia kukui, hoʻā wau kēlā kukui. ʻAʻole wau ʻike. ʻO ia nō, ʻo ia nō. Ua pēlā. Inā kipa ʻoukou iā Hilo, ʻImi nō ma Panaʻewa, ʻimi i ka hale ʻākala me nā kukui e ʻaʻā ana. Aia nō ʻo Tuti ma laila, ʻae, a me ke aliʻi. Pakele ʻole, e? ʻAʻole iki. Akā, ʻae, maikaʻi ana. ʻAe. E maikaʻi ana. Maikaʻi ana. ʻO. Ua hiki kākou i ka hopena. Kokoke nō. Mamake wau e hoʻomaikaʻi, ʻo ka moʻolelo a Noe e haʻi ʻole ai. ʻO ia ka moʻolelo no ka hele ʻana a ka papa a Puhi i Kauaʻi. Ua hele nō a ʻo Puhi Adams me kāna papa he 30 a ʻoi, hele aku i Kauaʻi, a ua hoʻokipa ʻia e Kauaʻi Iki. Kauaʻi Iki. A me kona ʻohana, me kona poʻe hoa, kahi poʻe Niʻihau e noho nei ma Pākala me Waimea. A ua hele mākaʻikaʻi ʻo ʻaneʻi, a he nanea nō. A ua hele kahi haumāna aʻu mai Waiʻanae mai, ʻo Leilani. ʻAe. ʻAe, maikaʻi wale. He mea paipai wau iā ia, komo i kēlā ʻano hana. Komo aku. A he. Ua wehewehe mai ʻo Noe iaʻu kēia ahiahi ma mua o ka papahana. E nui kāna mau mea i hana ai, ua noʻonoʻo au, wow! ʻAe, mākaʻikaʻi ʻoe. Nui ka waiwai. ʻElima, ʻelima paha lā. Koe naʻe ʻo Noe Noe, ua hele lohi ʻo ia, ʻaʻole ʻo ia lele a Pōʻaono, no laila ʻehā, ʻehā lā. ʻAʻole pilikia. Ua mamake ʻo ia e paʻina Pōʻalima ma ʻaneʻi. A, a kahi ʻōlelo hou aʻe, ʻo kēia ka lā puka no kahi poʻe haumāna o ke kulanui, no ke kauwela, ʻo ka haʻi ʻōlelo kekahi, ka haʻi ʻōlelo Sueoka. A he haumāna ʻo ia naʻu ma mua, a ua kipa mai ʻo ia i ka lekiō nei. A ʻo Kauaʻi Iki, a ʻo Lawrence kekahi. Hoʻomaikaʻi wale, hoʻomaikaʻi wale. He maikaʻi. Hauʻoli. Aia paha lākou e paʻina nei, no ka mea, ma hope pono o kēlā papahana, ua hele lākou e paʻina. Ea, ua hoʻomaikaʻi aku. ʻAʻole wau ʻike o waiho aʻe ke puka kēia kauwela. Inā e, aia paha kekahi. Akā, ua hala ʻē ka manawa e kamaʻilio ai ma ka lekiō. Ea. Kani ke kelepona, ʻaʻole naʻe loaʻa ke kī. ʻEā, hiki ke hele a pani, aia paha kekahi e ʻimi ana, kekahi o kākou. ʻAe, ma kēlā lumi aku. E naʻe, ai, lelele nā pono. Mahalo. ʻEā, o ua hiki aku i ka hopena o kēia hola, he wahi ʻōlelo kāu e Hauʻoli. Aloha, a hui hou. A hui hou kākou ma kēlā ʻaha mele. ʻAe, Ma o i laila ana. Hikilolo. He wahi manaʻo hope, eia lā, 30 kekone i koe. ʻAʻole. Mahalo wale nō ko ʻoukou hoʻolohe ʻana mai. ʻAe. Hoʻomau i ka ʻōlelo. Aloha. Aloha nō.